guys, unboxing mesin jet cleaner. ProQuip. Wow. Wow. Wow, burung kakak tua. Ini kayaknya aneh, terbuat dari atom, anti karat, kita mlebu bolong, mlebu langsung lengkeran. Bonus, kap, corong nalpot. Tembakannya. Rem model Shogun 135. Sekali tembak langsung tewas. Dan itu blackbox, blue pot Kayak anu. Dapat selang 5 meter. 5 meter. filter, garansi seumur hidup, Dapat apa ini? Plastik cuci. cucian, Gitu. Bonus plastik cucian. Buat cuci AC. Bonus. Lumayan. Senilai 50.000 ini. ukur G. Dan yang itu blue box Buat nyuci AC. Nah, fiturnya komplit ini. buat nyuci mobil sama nyemprot tanaman. Kualitas oke juga. Plastik kualitas. Apa itu? Kipres. Ki di sini bermaki sop kanggo pemancing. Kasih air. Goblok. Ada tekanan airnya. Kanggo Input, ini output. Tujuh ratus watt, 40 bar. Lumayan berat. beratnya berapa kan? Hampir 10 kilo itu kalau kartu garansinya 1 tahun. Kayaknya seumur hidup. Ya seumur hidup. ProQuip JC 110A. Berat. Lengkap. Kita coba tes. Bisa nyedot dari ember. Tidak usah pakai keran air. Kelebihannya sistemnya kayak sanyo. Pompa air. Jangan lupa filternya. Jangan lupa like. Ini buat setel tekanan air. Ini buat sabun, ternyata ini buat tempat sabun, ada tulisannya soap. Jadi lebih bagus ini. Tidak usah copot-copot tempat. Biasanya kalau yang murah-murah kan harus copot ininya.
pasang lagi, ada tempat sabunnya. Kalau yang ini lebih simple, diisi dari sini langsung, praktis.